Joshua Chisambere tikupea kuti ambiri kwatsala bwino mkulu amene amakonda kulemba ndithu maateko zosiyanasiyana pa tsamba la mchezo la Facebook ni munthu odziwika ndithu kwambiri. Nde alemba ndithu pa tsamba la mchezo la Facebook pamene akulemba nkhani yolimbikitsa maka ndithu anzawo amene ali kunja chifukwa mkulu amene ndithu sali ku Malawi akuoneka ndithu kuti amakhala ku dziko la ku South Africa. Nde pamene pa uthenga umene akulemba pamenepa akufotokoza kunena zona kuti kutakhala zonena kuti nzika ina iliyonse ya dziko la Malawi imene ndithu ili kunja itamatumiza pa mwezi ndalama yokwana $100. Ndalama zimene zitamatumizidwa kudzera ndithu mabanki nde kuti zitha kuthandiza ndithu kuti dziko likhale likuyenda bwino maka ndithu economy ikhale ikuyenda bwino potengera ndithu kuti zimene zipangisa boost nde kuti ndalama ya dziko la Malawi yakwacha amene kuti ikhale ndithu ikupeza mphamvu. Nde akupitiriza maka kufotokozera kunena zona kuti zimakhala ndithu zopanga tempt kuti munthu utumize ndalama kwa abale komanso anasi amene ndithu ali ku dziko la Malawi pozera kuma black market maka polingalira ndithu kuti kuma black market ndi kumene ndithu ndalama imakhala ndi mtengo ukwererapo potengera kuti ku black market ukasintha ndithu ndalama kusintha kukwacha ndi kuti imakhala ndithu ndalama yambiri maka komano akupempha ndithu kuti makosana amene ali kunjako atakhala zoti akugwiritsa ntchito njira ngati imeneyi zitha kuthandiza ndithu kuti dziko la Malawi limene ndithu ikonomi yake inasokonekera posati ndithu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party umene unasokoneza zinthu zambiri nde kuti no ukhazi kuyenda bwinobwino. Nde akupereka chitsanzo kuti mu zaka za ma 1989 dziko la Zambia ndi kuti ndalama yawo yakwacha kumeneko paja mati Zambian kwacha inali ndithu $1 imasinthidwa pa 230 Zambian kwacha. Mukupita kwa nthawi ndi kuti ndalama imeneyo ya Zambiayo maka padakali panopa ndithu ikusinthidwa $1 ikusinthidwa ndithu pa 23 Zambian kwacha. Munthu ameneyo ndi mmene ndithu akuti mkulu amene anachoka ku dziko la Zambia kumapita ndithu cha ku South Africa. Nde akupitiriza maka kufotokozera kunena zona kuti pamene paponda kuti ndalama imeneyo yakwera ndithu 10 times ndalama imeneyo tu kumbali ya mphamvu ndithu ndalama ya Zambia ndithu yakwera 10 times. Nde akupitiriza maka kufotokozera kuti zimatenga ndithu pang'ono kuti ikonomi ya dziko ibwere ndithu muchumake. Nde akupitiriza maka ndithu kufotokozera nzika zimene zili ndithu maiko akunja kunena zona kuti amenewo ndithu asakhale ozikonda okha akumbukirenso ndithu dziko lawo. Ndimene ndithu akufotokoza amenewa Joshua Chisambere pa tsamba la mchezo la Facebook. Nkhani zimene zikubwera maka posati ndithu kuti tinaona ndithu kuti governor wa Reserve Bank amene watu ndi Dr. Mafuta Mwale anafotokoza ndithu na dzulo limenelo kunena zona kuti mmene zinthu zikuyendera padakali panopa pali ndithu kusinthika kwina kwake maka ndithu ndalama yakwacha ikupezako mphamvu maka potengera ndithu kuti pa black market masiku ambuyo maka ndithu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party inali ndithu $5,001 pamene padakali panopa yatsikako ndithu kufika pa $1 ndi kuti 3,500. Zimenezi akuti zikuchitika maka posati ndithu kuti ulamuliro unasinthidwa nde umene unabwerawo kuzera ndithu mu unduna maka ndithu anduna azachuma kumeneko amene watu ndi Joseph Mwanamveka akuti ndithu apanga ma reforms amene akuthandizira kuti ndalama yakwacha ikhale ndithu ikukhala stable komanso akumalumikizana ndithu ndi ma developing partners amene akuthandizira kuti kwacha amene ndithu ikhale ikukhala stable. Chinthu chinanso ndichonena kuti ndalama imene itati ya maka ndithu ya $1 sikumatha kutulusidwa kumapitisidwa kuma black market maka posati ndithu kuti kumaveka malipoti mbuyomu mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party kuti Richard Chimwendo Banda amakhala ndithu akutulusa ndalama ku banki kumapitisa ndithu kuma black market zimene zimapanga fuel ndikuti kusowa kwa ndalama ndithu ya maiko akunja kuma banki kumeneko komano ndalama imene ndithu imapezeka ndithu kuma black market zomwe ndi chisimikizo kunena zoti usogolero umene uja unachuluka ndithu ndi mabulutu chifukwa zinthu ngati zimenezo zimene zimaonongesa dziko ndithu lizikhala likupita pansi. Ndetu Mafuta Mwalewo anapitirizaso maka kuchenjeza ndithu mabanki amene ndi a dziko la Malawi kuti ena ake ndithu akumatulusa ndalama kumapitisa kuma black market nde anthu amenewo akuwachenjeza kuti asamale kwambiri chifukwa ndikuti akumana ndithu ndi chilango akumana ndi malamulo paja malamulo ndithu samalula zimene zikuti zikhale zikuchitika. Komanso ndithu anapitiriza maka ndithu kuchenjeza anthu amene akusunga ndalama yakunjayo ndi cholinga choti azagulitse ndithu mokwera maka posati ndithu kuti umakhala kumveka mphekesera kuti kukhala devaluation
ndiwo anena zonena kuti devaluation singachitike palibenso ndithu njira ina yonse imene devaluation ingachitike makaposatira ndithu kuti kwabwera usogoleri umene ukuonesesa kuti zinthu zikuyenda ndithu molongosoka bwinobwino. Ambiri ndithu pamenepa akusimikizira makakunena zonena kuti kuli kusintha kwa usogoleri kwapangisa ndithu kuti zinthu zina zikhale ndithu zikusinthika. Chifukwa mu nthawi imene chipani cha Congress Party chimalamulira mabizinesi ambiri anatsekedwa makaposatira ndithu kuti mabizinesi amene amavutika kuti akapeze katundu wina kuchoka ndithu kumaiko akunja komanso akapeza forex ndithu akapeza katundu amene amakhala odula kwambiri akafika ndithu pa local market ena anatseka ndithu mabizinesi. Tinaona zitsanzo zabwino kuti kuna ndithu food lovers imene ali pa gateway anayitseka ena wake kufotokoza nkana zoti chifukwa cha malosses amene amapanga makaposatira ndithu kuti akagule katundu kunja kubwesa ku Malawi kuti apange business samapanga phindu maluto ake ndithu anangotseka kumeko. Zitsanzo zina zabwino zodziwika bwino ndi Shoprite imene afotokozanso kuti mapanga malosi maluto ake ndithu Shoprite imeneyo anatseka. So zimene akuyankhula amenewo a Joshua Chisambere zikupereka ndithu nzeru maka pamene akulimbikisa nzika zimene ndithu zili maiko ena kuti atakhala zonada akutumiza ndalama zimenezo kuzera ndithu ma bank channels zitha kuthandizira kuti ndalama yakwacha ikhale ndithu ikupeza mphamvu. Komanso ife amene ndithu timapanga ma business onena zonoti we are able to generate forex ndiyo tikuyenera ndithu kuti tizigwisa ntchito ma channels ngati amene amabanki maka ndithu maloko banki ndicho cholinga choti kwacha ikhale ndithu ikupeza mphamvu. Monga amene afotokozera amene a Joshua Chisambere tinene ndithu mosatamandira usogoleri umene ulipo padakali pano umene ndithu ndi wa chipani cha Democratic Progressive Party kunena kuti ma steps amene atenga amene watakhala zoti apitiriza ndithu zinthu zina zitha kubwerera ndithu mchumake. Pali zambiri zitsanzo zambiri zimene tikuona ndithu kuti usogoleri umene ukuchita makaposatira ndithu kuti wakhala masiku ochepa koma pakuoneka ndithu pali kusintha. Tinaonanso chitsanzo chabwino pamene ndithu anduna omwewo azachuma amakamba ripoti yokhuza ndi anthu amene ndithu angavutike ndi njala kuchoka maka mwezi wa Oktoba kukafika ndithu mu Machi chaka cha 2026 kuchoka ndithu mu 2025 kufika mu chaka cha 2026 amalimbikisa kunena zona kuti anthu ndithu asadere nkhawa iwo akuyesesa ngati boma kupanga njira zonena kuti njira imeneyo isadzavute nzika za dziko la Malawi. Komanso anapirizanso ndi kuchenjeza ndithu anthu amene akusunga chimanga kuti azagulise mokwera ndi amene zoti anthu amene ndithu angogulisiratu ifa kupanda kutero ndiye kuti no azapeza zoti sizayendera ifa chizakhala zoti misika ndithu yogulisira chimanga kuzakhala chimanga chambirimbiri makaposatira njira zimene ndithu iwo akutenga kuonesesa kunoti ku dziko la Malawi ndiye kuti njala athana nayo ndithu. Usogoleri uonesa chidwi usogoleri ndithu umene umafunikira uziona mavuto amene nzika zimakhala nawo usati usogoleri umanena zoti anthu ndithu akudandaula koma malo mwake akuonesa kuti alibe chidwi choti athandize mavuto amene ndithu nzika zikumana nawo. Ambiri timatsatira bwino kuti mavuto anjala akavuta zimeneyo ndithu kuti usogoleri umene umangoyankhula maka ndithu wa chipani cha Congress Party umangolankhula komano kuti ukwanise zinthu zimakhala zovuta kwambiri. Nkhani ya devaluation ndi imachitika ndithu zija zonena kuti mangochitika mwakachetechete mangodabwa kuti munthu kupita pansika kapeza kuti katundu wakwera kumamva akuti ndithu kwacha yagwa mphamvu osalengeza ndi kulengeza komwe ndi zimene zimachitika tikupeza kuti nzika zambiri zimene zili ku Malawi zitha kuchitira umboni maka pa nkhani ndithu zimene tikufotokozera pamenepa. Kuthekatu mwene maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikunena zonena kuti a Joshua Chisambere alimbikisa ndithu nzika zimene zili maiko akunja kuti ngati kutakhala kotheka kuti azitumiza ndalama kandi $100 pa mwezi kuzera ndithu mabanki zitha kuthandizira kunena zonena kuti kwacha ikhale ndithu ikupeza mphamvu. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sababu panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox News 8 ndicho kuti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kupezani mosavuta.